Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportþáttinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og nú eru komin heldur betur með góðan höfðingi á línuna. Það þjálfar IPVAF í handboltanum, Arnar Pétursson. Og hann staddur í Frakklandi, komdu blessaður sæll eða ekki? Sæll og blessaður. Hvernig hefur það? Já, það bara mjög fínt. En þú? Já, við erum bara brattir hérna á Suðurlandinu og erum bara að horfa á IPVAF hérna með toppliða. Já, hérna, við fögnum því eða ekki? Jú. Á, gott. En hvernig svona, stendur því að þið byrjið hérna eitthvað fyrsta tímabil svona vel? Já, það kannski margt í því. Við hérna, við erum bara með ágætið sóp, við erum með að æfa vel og hérna, við erum bara samstíð í því sem við erum að gera og erum uppskjæta samkvæmt því. En auðvitað erum við bara rétt að byrja og mótið náttúrulega alveg askrafla jafn. Þú sérðu að frá fyrsta sæti niður í hvað er það, sjötta sæti, þá eru tvö stig. Þannig að það má ekki út að bregða, þannig að verða alltaf fókus og vinna vel áfram. Já, en þessi deild virðist fara svona svolítið spennandi stað, virkilega jafn deild og svona virðist allir geta unnið alla nema svona, já, HK eru svona aðeins að sigu eftir á. Já, ég held að það verði bara þannig áfram, það geta allir unni alla og hérna og ég held reyndar að HK ég eftir að koma upp og þegar ég aflaust þegar að gera eitthvað í janúar glukkunum og styrka síðan en hinn liðin er að öll að reyta stig á hvort öðru og það nú það sem gerir þetta svona skemmtilegt, jafn og skemmtilegt. Mm-hmm. En hérna, aðeins að þessu liði í IPVAF, þetta mikið skipaði heimamönnum? Já, það var svona stefna. Við fórum að staða fyrir það, fjögur á síðan með það markmiði að byggja upp á heimamönnum og búa til heimalið og það svona takast ágætlega í dag. Ég menn okkar líkil, menn eru heimamenn. Auðvitað erum það bara að bæta ágætlega við okkur líka. Við fengjum við bóðum listriki í nokkur leikmönnum en þannig uppist það eru heimamenn og þannig viljum við bara hafa það. Já, en það segir sig kannski að leikmenn eins og Róbert og fleiri þeir vilja koma til IPVAF. Já, með Róbert kallinn þá er hann kannski svona að horfa á þessum svona fyrsta stökk í það að þroskast og þróast og verða betri leikmaður og að búast þar að það er hann að höfuborga sæðinu þannig að hann er bara kemur fagnandi til lastmanni og við fögnum því líka fá hann. Þannig að það er gríðarlega góður leikmaður en klálega er það umgjörðin og þessi uppbygging og heimamönnum sem að hjálpar okkur við að fá svona gæða leikmenn eins og Róbert til okkur. Já. Og svo er þið náttúrulega með þessa akademíu þarna í Vestmannum og hún er að þarf að skila sér inn í meistaraflokkinn. Já, já, klárlega. Þarna eru við erum með leikmenn sem hafa gengið gegnum akademíuna og hún hefur margsannað sér bæði í því að búa til bæði betri íþróttamenn og eins bara betri einstaklinga út í. Og því okkar samfélag, þetta er akademiðan er eins og við ekki á Selfossi, þetta er alveg snill, það er hérna, bæði er teknileg þjálfun og utanumhald og ægi og svona ímislegt í kringum þessi akademi sem hjálpar okkur bara við það að búa til betur einstaklinga og það er nú kannski markmið með þessum. Já, en þeir voru að spila núna þarna gett framvörum nýjum heimavilli, hvernig virka það fyrir sér? Nýjum og ekki nýjum. Við svo sem höfum og viljum kannski helst spila í gamla salnum. Það er hérna, fyrir að fyrsta þá var hann parkettlaður og það vilja allir orðið spila parkettina það fyrir betur með skrokkinn. En líka er það nálaðin, það hefur alltaf skapast alveg gríðilega góð stemming í gamla salnum og við höfum svona svona nostalík í kringum en að sal en aðstæðan kannski fyrir áhverjendur hefur ekkit einn sérstök það er ekkit bóðið að setja á sem bekkjum í 60-70 mínútur þannig að við höfum svona tókum það ákvörðum fyrir þennan leik að prófa nýja salinn og hérna það virkaði svona vel og við munum örugglega að gera það áfram. En hvernig svona með markmið eitthvað á þessa leiktið, eru þið komið með háleitt markmið eða? Nei, við erum nokkuð rólegir í því. Við hérna svona tökum eitt leik fyrir einu og hérna erum bara að reyna að bæta okkur leik frá leik og hérna höldum því áfram. Við eigum gríðilega mikilvæg leik við Val eftir tvær vikur, þetta er tæpa tvær vikur sem að hérna er kannski svona svolítið prófstirna á það hvar við viljum vera og hvort við þolum það að vera þannig í efri baráttunni. Og hérna markmið í dag er einfallega bara að nálgast þann leik af alvöru og sjá hvernig það gengur. Já.
Erðu, þú ert í... Við erum að fara fram úr okkur í svona í markmaðsetningunni og kannski brettu okkur á því þannig að nú bara eru aðeins þér rólegir og tökum eitt leik fyrir einu. Erðu, nú ert þú staðsettur í Frakklandi, hvað ert að þvælast þar? Heyrðu, ég hérna, er að vinna um fyrirtæki sem heitir Leo Freshfish og við erum að hérna selja fisk, ferskan fisk og mikið á honum fyrir Frakklands. Þannig að ég svona þess að fylgja því bara eftir og verði hérna fram á miðvikudag. Já, og kemur þú kannski heim með franska leikmann eða? Já, aldrei að vita, ég getur vel að vera að maður hitt ykkur góðar hérna. Það eru margir góður inn í Frakklandi. Mm-hmm. En Arnar, þakka þér kærlega fyrir, ég ætla ekki að tröfla lengur. Ekkert mangaðinn, gaman að heyri þér og hérna besta gauður. Já, sömuleiðis. Já, bless, bless. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.